mu by'ukuri jewe ingorane mpura nayo nuko mu gihe carenganye twari tumenye ko abantu bafise ubumuga bakumigwa, ariko uno munsi biriko biraca biraza. Iyo rero habonetse amategeko ukumva umenga aba abantu bakomeye, bidutera akantu bikatwibutsa vya bihe vya kera twabayemo. Ingorane duhura nazo nuko rimwe na rimwe nivyo bavuga canke bakafisha. Iyo bavuga rero tuvyumvisha amatwi, hama ibindi navyo barafisha bikaboneshwa amaso. Hari uburyo nyabwo burashe bushobora gutuma jewe ntabona canke mugenzi wanje atabona, ashobora gutahura inkuru vyuzuye mu gihe ayisomeye. Ubwo buryo nabwo rero no kuvuga ntabwo dufise izo n'ingorane. Abumva mu by'ukuri nta kibazo bafise, kuko iyo ikintu wumvise servo irakira ikabika, ni ukuvuga iyo hageze ko ushira mu ngiro uribuka. Jewe ico nafasha abakomeye, ica mbere nobabwira ko nukwitwararika amabwirizwa ajanye n'isuku twahawe, kugira ngo bikunde tugwanirize kure kandi hamwe ivy'uwo mugera wa coronavirus. Jewe rero ndiko ndabwira abanyumva, numva bovyitwararika cane, kwa kundi umuntu yitwararika akamenya ko ashonje afungura canke anyotewe anywa, n'ivyo navyo vyitwararika kuko aba ariko akingira ubuzima bwiwe n'ubwabo bawe bari kumwe. Isabune n'amazi nivyo umuntu arondera kandi bikaboneka. Kubw'isabune n'amazi tugiye kugerageza, mugabo kubera ko batubwiye ko hariho ubundi buryo umuntu ashobora gukoresha nk'ibijanye n'amamaske na ya miti yindi dushobora kwisiga mu ntoke kugira ngo twice imigera, ndabona ari ibintu bitazoroha cane, kuko murazi ko ni ibintu bizimvye, hama kandi murazi ko abantu tugendana ubumuga kenshi uburyo sikirenga. Iyo utabona murazi ko utegerezwa kuba afise ukundi kuntu utegerezwa kwiyunguruza uri kumwe n'undi muntu nyene. Ni ukuvuga ko jewe ngiye kugerageza ku mabwirizwa twasiguriye ko ashobora kudufasha kwirinda coronavirus, hanyuma kandi ngiye no gufasha abo tubana kugira ngo tugerageze. Ndabishima cyane kuko ni intambwe iyo bavuze ikinyabuzima, nanje ndi umuntu afise ubuzima kandi ngomba kubaho. Ico nosaba nuko bwa mbere bobanza ko bakingira, hama iyo bavuze ko hari amategeko nabo bakayubahiriza, hanyuma jewe nanje ndumva ko muri ico gihe uwo muntu amfasha amaze gukingirwa, nanje canshikirwa.